Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kuo muʻaki. Puke ai pē ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 29 foki eni ʻo ʻOkatopa 2022. Mālō hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e malaʻe ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u lave atu ki ai. Ko e kaveinga ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u talanoa atu ai ki he Tuʻi Kanokupolu hono 13, kia Mumui. Kapau te mou manatu ki heʻeku ngaahi polokalama fakamuimui, naʻa ku talanoa atu ai ki he taimi naʻe fepaki ai ʻa Tupoumoheofo pea mo Tukuʻaho. Ko Tukuʻaho ko e foha ia ʻo Mumui. Pea naʻe faʻao leva ʻe Tukuʻaho ʻa e tuʻi pea meia Tupoumoheofo, ʻo fakanofo leva ʻe Tukuʻaho ʻa hono tangataʻeiki ʻa Mumui, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13 ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e kaveinga mahuʻinga ko eni, ko e taimi ko ē te tau talanoa ai ki he ngaahi tau mālie naʻe hoko ʻi Tonga, pea tau fononga fakataha pē pea mo e hisitōlia ʻo kinautolu naʻa nau tuʻi ʻi he taimi ko ia. ʻA ia ko e taimi naʻe fakahoko ai ʻe Tukuʻaho pea mo Tupoumoheofo ʻena tau ki he mafai pe ko ʻena fakafekiki ki he mafai, ʻoku mahuʻinga ke tau talanoa kia Mumui. He ko e kuonga ko ia naʻe ʻosi ʻa e fepaki ʻa Tukuʻaho pea mo Tupoumoheofo, pea hoko atu leva Mumui ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13 ia. Kae kehe, ʻoku ou tomuʻa acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi ʻIlaiū, he ʻoku ou toʻo mai ʻene ngaahi fakatotolo mo ʻene ngaahi fakakaukau ʻi he ngaahi fatu tohi naʻa ne fakahoko, ʻo ngāue atu ʻaki ia ʻi heʻeku ngaahi polokalama pea mo e polokalama ko eni. Ko e polokalama ko eni ʻoku konga ia ʻe ua. Ko e konga ʻuluaki te u talanoa atu ai kia Mumui mo ʻene ngaahi mali pea mo ʻene fānau hūfanga fakatapu. Pea ko e konga ua leva te u fakatoka atu pē ha ngaahi moʻoni fekauʻaki pea mo Mumui, pea mo e ngaahi moʻoni fekauʻaki mo e kuonga naʻe pule ai ʻa Mumui. Naʻe mali ʻa Mumui pea mo e fefine ko Tuʻimala. Pea ko ʻena fānau eni: ko Halaevalu Moheofo, ko Malama, ko Tulifuaʻatonga, pea mo Tangataolakepa. Naʻe toe ʻi ai e mali ʻa Mumui, fefine ko Lepolo, pea ko ʻena fānau eni: ko Tukuʻaho. Ko Tukuʻaho eni naʻe hoko ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14. Ko Halaholo, ko Talilupe, pea mo Halaevalu Fononga Vaʻinga. Naʻe toe ʻi ai e mali ʻa Mumui ko e fefine ko Tule, pea ko ʻena fānau eni: ko Tupouveiongo, ko Papa, ko Vavaheʻa, pea mo Tuʻakitau. Ka ʻoku pehē ʻe he faʻahinga ʻe niʻihi ko Tuʻakitau ia ko e tama ia ʻa Mumui pea mo e tehina ʻo Tule. Kae kehe, naʻe toe mali ʻa Mumui pea mo e fefine ko Kāinga Maʻukava. ʻOku pehē ko Kāinga Maʻukava ko e ʻofefine ia ʻo Tule. Ka ko e tama ʻa Kāinga Maʻukava pea mo Mumui ko Talanoa. Naʻe toe ʻi ai e mali ʻa Mumui ko e fefine ko Peʻe. Pea ko ʻena fānau ko Tupoumālohi. Tupoumālohi naʻe hoko mo ia ko e Tuʻi Kanokupolu. pea mo e fefine ko Tonga. Naʻe toe ʻi ai ʻa e mali ʻo Mumui ko Fīnau Muivai, pe ko Fīnau Vaivai. ʻOku ou tui ko e fetōʻaki pē eni ʻi he taipe. Ka ko e fānau ʻa Mumui pea mo Fīnau Muivai, ko Maʻafu Tuʻitonga, ko Ngalu Haʻamea, ko Maumau Kuotau, ko Niupalavu, ko Ika Hihifo, ko Halaholo, pea mo Talilupe. Naʻe toe ʻi ai ʻa e mali ʻa Mumui, ko e fefine ko Fusi. Pea ko ʻena fānau eni, ko Tupou Aleamotuʻa. Tupou Aleamotuʻa eni naʻe toe Tuʻi Kanokupolu mo ia. Ko Lausiʻi, ko Niumeitolu, pea mo Kaifonua ʻAmanu. Naʻe toe ʻi ai e mali ʻa Mumui, ko e fefine ko Sisikula. Pea ko ʻena fānau ko Namoa, pea mo Halaevalu. Naʻe toe ʻi ai foki pea mo e mali ʻa Mumui, ko e fefine ko Fehoko. Pea ko ʻena fānau ko Vakasiuola, ko Valu, pea mo Popua. Naʻe toe ʻi ai pea mo e mali ʻa Mumui pea mo e fefine ko Toa. Pea ko ʻena fānau ko e fefine ko Tuʻipulotu. Naʻe toe ʻi ai ʻa e mali ʻa Mumui ko e fefine ko Fakaheke. Pea ko ʻena fānau ko Tupou Futuna, pea mo Halaevalu. Naʻe toe ʻi ai foki pea mo e mali ʻa Mumui ko e fefine ko Tupou Taʻanea. Pea ko ʻena tama ko Halaevalu Taʻanea. Naʻe toe mali foki ʻa Mumui pea mo e fefine ko Tuʻimatamoana. Pea ko ʻena fānau ko Tupou Haʻakili, pea mo Ika Hihifo. Pea naʻe toe ʻi ai pea mo e mali ʻa Mumui ko e fefine ko Laʻaina. Pea ko ʻena fānau ko Taukitongatapu, pea mo ʻAtumeipeito. Ko e ngaahi mali eni pea mo e fānau ʻa Mumui ʻoku ou maʻu, fakatatau ki he ngaahi lēkooti naʻa ku muimui ki ai. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi fetōkehekeheʻaki mo e ngaahi fetuifioʻaki ʻi he lēkooti ko eni. Ka ko e lelei taha eni naʻa ku fokotuʻutuʻu ki ai ʻo fakafehoanaki ʻa e ngaahi lēkooti ko eni. ʻOku mālie foki ʻa e kuonga ko eni, he ko e mali naʻe kau ʻi he meʻa mahuʻinga ʻaupito ke pukepuke ʻaki ha mafai ʻa ha tuʻi. ʻOku pehē ʻe he kau fakaʻuhinga ko e tokolahi ange ʻa e fanga mali, ko e maʻuiʻui ange ia ʻa e mafai fakapolitikale ʻa e tuʻi ko ia. Pea ʻoku ou tui au ia ko e poini ia ko ia naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai. He ʻoku mahino pē ia, ko e tokolahi ange fanga mali, ko e tokolahi ange fānau. Ko e tokolahi ange fānau, ko e tokolahi ange poupou mei he ngaahi haʻa kotoa ko ē ʻoku mali ki ai ʻa e tuʻi ko ia. ʻOku mālie foki ʻa Mumui, he ko e taha eni ʻo e tuʻi ʻi he hisitōlia ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea mahalo ʻo kau atu pē ki ai pea mo e hisitōlia ʻo Tonga fakalūkufua. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene tuʻi, ka naʻe toe tuʻi pea mo hono ngaahi foha ʻe toko tolu. Pea ko e ngaahi foha ʻe toko tolu ko ia, ko Tukuʻaho naʻe hoko ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14. Ko Tupoumālohi naʻe hoko ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16. Pea mo Aleamotuʻa naʻe hoko ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18. Kapau te tau manatu ki he tukuʻau mai ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻe ʻosi hoko pē ʻa e meʻa pehē ni ia. Ke ʻi ai ha tuʻi mo hono ngaahi foha ʻe toko tolu, naʻa nau tuʻi kotoa. Pea ko e hisitōlia ko ia ʻi he laine ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻe fuofua hoko ia ʻia Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ko e Tuʻi Kanokupolu hono ono. Naʻe tuʻi ʻa Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga pea toe tuʻi mo hono ngaahi foha ʻe toko tolu. Ko Tupoulahi, ko Maealiuaki, pea mo Mumui. Ko e toki tuʻo ua ʻaki pē eni ke hoko ha meʻa pehē. Ke tuʻi e tamai pea toe tuʻi mo e ngaahi foha ʻe toko tolu. ʻO hoko he kuonga ko eni ʻo Mumui. Tuʻi ʻa Mumui ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13 ia. Pea toe tuʻi mo ʻene ngaahi foha ʻe toko tolu naʻa ku lave ki ai. Ko e kuonga ko eni ʻo Mumui, naʻe mafai lahi ʻaupito ʻa e Tuʻi Kanokupolu ia. ʻIkai ke ngata pē ai, toe mafai lahi ʻaupito pea mo e Moheofo ia. Pea kuo ʻosi mahino pē foki e Moheofo, ko e Moheofo ko e ʻofefine ia ʻo e Tuʻi Kanokupolu. ʻE mali pea mo e Tuʻi Tonga pe ko e ʻea ki he Tuʻi Tonga. Pea ko e tama te na fanauʻi mai, ko ia ʻe hoko ko e Tuʻi Tonga hoko ia. Pea ko e kuonga ko eni ʻo Mumui naʻe ʻasi mahino mai ai ʻa e mafai lahi ʻaupito ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea toe mafai lahi ʻaupito, pe mahuʻinga ʻaupito ʻa e Moheofo. Pea mahuʻinga ʻaupito pea mo e ʻea ki he Tuʻi Tonga, pe ko e Tuʻi Tonga ke mali mo ha Moheofo. Pea ko e fehuʻi, naʻe anga fēfē? Ko e kuonga ko eni, mafai lahi ʻaupito e Tuʻi Kanokupolu. Ko nautolu ia naʻa nau decide pe naʻa nau fili ko hai ʻe hoko ki he lakanga ko e Tuʻi Tonga. Pea te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā mahino ʻaupito ke tau sio pē ki ai naʻa mahino e kaveinga ko ia. Ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Pau, ko Pau ko e Tuʻi Tonga hono 36 ia. Pea naʻe ʻenisiniaʻi leva ʻe Mumui ia. Pea naʻe fili leva ʻe Mumui ia ʻa Maʻulupe Kotofa ke hoko ko e Tuʻi Tonga hono 37 ia. Naʻe anga fēfē ʻa e foʻi ʻenisinia ko ia? Naʻe anga pehē ni ia. Naʻe hanga leva ʻe Mumui ia ʻo ʻomai hono ʻofefine ko Halaevalu ke mali pea mo Maʻulupe Kotofa. Manatuʻi he ngaahi polokalama kimuʻa naʻe ʻosi mali ʻa Maʻulupe Kotofa ia kimuʻa. Pea ko ʻene mali ʻana ko ia naʻe ʻikai ke mali mo ha Moheofo. Pea heʻikai ke ne maʻu ʻe ia e foʻi totonu ko ia ke hoko ki he lakanga ko ē ko e Tuʻi Tonga, kae ʻoua leva kuo mali mo ha Moheofo. ʻEnisinia mālie ʻa Mumui naʻa ne fakahoko. Pekia pē ko ē ʻa Pau, ʻomai leva ʻe Mumui ia ʻa hono ʻofefine ko Halaevalu ke Moheofo pe mali pea mo Maʻulupe Kotofa. Pea ko e taimi ia naʻe maʻu ai ʻe Maʻulupe Kotofa ʻa e foʻi totonu ko ia ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu hono 37. Ka mou manatuʻi foki he ngaahi polokalama kimuʻa, naʻa ku talanoa ai ko Maʻulupe Kotofa, naʻe lahi ia ʻia Pau. Ko e tokoua pē ia ʻo Pau. Ka naʻe ʻuluaki Tuʻi Tonga ʻa Pau ia koeʻuhi he naʻe mali ʻa Pau ia pea mo e Moheofo. Pea ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Pau, pea fakahoko leva ʻe Mumui ʻene foʻi ʻenisinia. ʻOmai leva ʻe Mumui ʻa hono ʻofefine ke Moheofo kia Maʻulupe Kotofa. Koeʻuhi ke maʻu ʻe Maʻulupe Kotofa e foʻi totonu ko ia ki he Tuʻi Tonga. Pea naʻe fakanofo leva ʻe Mumui ʻa Maʻulupe Kotofa ko e Tuʻi Tonga hono 37 ia. Ko e hā e ʻuhinga naʻe lava ai e foʻi ngāue ko eni? ʻOku ua pē kiʻi tali nounou ki ai. He naʻe mafai lahi ʻaupito ʻa e Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he kuonga ko ia. Ko hai nai e Tuʻi Kanokupolu? Ko Mumui. Naʻe mafai lahi ʻaupito ʻa Mumui ia. Ko e ua tali ki ai, naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e Moheofo ia ʻi he kuonga ko ia. Naʻe mahuʻinga ke mali ʻa e ʻea ki he Tuʻi Tonga pea mo e Moheofo, kae toki fakanofo ko e Tuʻi Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai ʻe Mumui ʻa hono ʻofefine, ʻa Halaevalu, ke hoko ko e Moheofo kia Maʻulupe Kotofa, kae maʻu ʻe Maʻulupe Kotofa e foʻi totonu ko ia, pea fakanofo ai pē ʻa Maʻulupe Kotofa ko e Tuʻi Tonga hono 37 ia. Taimi tatau pē, ko e taimi ko ē naʻe pekia Maʻulupe Kotofa, pea naʻe foki leva ʻa e laine ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga kia Fuanunuiava, foha ʻo Pau. Pea toe mali pē ʻa Fuanunuiava pea mo e ʻofefine ʻo Mumui ko Tupouveiongo. Ko Tupouveiongo ko e ʻofefine ia ʻo Mumui, pea ko e Moheofo ia kia Fuanunuiava. ʻOku ou folahi atu pē kiʻi poini ko ē ke mahino ʻa e mahuʻinga ko ē ke mali ʻa e ʻea ki he Tuʻi Tonga pea mo e Moheofo. Pea ko e tama ko ē ʻe fanauʻi ʻe he Moheofo, ko ia ia ʻe hoko ko e Tuʻi Tonga hoko ia. Ko e ngaahi poini ko ē naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa, ka ko hono toe fakamanatu atu pē. Ko e taimi mālie taha ʻi he kuonga ʻo Mumui, ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Mumui ʻi he taʻu 1797. Ko e talanoa mālie moʻoni ka ko e talanoa fakaloloma. He ko e taha foki e ngaahi talatisio ia ʻo e kau tuʻi ʻi he ʻaho ko ia. Ko e taimi ʻe pekia ai ha tuʻi, kuo pau pē ke tanu fakataha ia mo ha kāinga kehe. Pea ko e kāinga kehe ko ia, ʻoku ʻikai pē ko ha mali, ko e kau matāpule, pe ko e kau houʻeiki ofi, fāmili ofi ʻo e tuʻi ko ia, kuo pau ke tanu fakataha kinautolu. Ka ko e lēkooti pea mo e fakamatala ko ē ʻa Lātūkefu, ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Mumui ʻi he taʻu 1797, pea naʻe siʻi fakapoongi leva hono ongo mali ʻe toko ua ʻo tanu fakataha kinaua pea mo Mumui. Ko e talatisio pē ia ʻo e fononga mai ʻa e haʻa tuʻi ʻi he ʻaho ko ia. Kapau te tau fehuʻia pe ʻoku kei tonu pe fakamōlale ʻa e ngāue ko ia, mahalo kuo ʻosi ʻi ai pē hoʻomou ngaahi tali ki ai. Ka ko e ngāue ko ia naʻe fakatonuhiaʻi pē ia ʻi he ʻaho ʻaneafi. He ko e pekia pē ha tuʻi ʻe tanu fakataha mo ha kakai kehe. Pea ko e pekia ʻa Mumui, naʻe tanu fakataha ia mo hono ongo mali ʻe toko ua. Ko e kiʻi hisitōlia nounou ia ki he tuʻi ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kāinga fanongo, kapau ʻoku tō ha fakaʻuhinga ki tuʻa. Taimi tatau pē ʻe hokohoko hono ʻoatu pē mei he sēnolo ko eni ʻa e ngaahi talanoa mālie ki he hisitōlia ʻa Tonga. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.